Egome bari abayobozi aho bakoraniye, icyo nifuza nkaja y'impunzi yo mu Rusenda, nifuza ko bokwiga ku kibazo ca ration twebwe turiko turaronka ngaha mu nkambi ya Rusenda, kubera ko idolari 12 baduhereza ni ration ntoyi gose. Idolari 12 kuzikuramwo agahuzu ko kwambara, ukazikuramo utuvuta two kwisiga cyangwa akato ko kwambika umwana, ni ibintu bitugoye cyane. Izo dolari 12 ni ukuvuga ngo naho wozirya twekana n'ibyo by'agahuzu k'umwana cyangwa akarato ko kwambara, ni ration y'indwi 2 wihanganye. Nyuma y'izi ndwi 2 ni uguhangayika, ni hamwe n'ubundi tuzoja dufatirwa mu mirima y'abandi turiko turiba, kumbe bibaza ngo baradufasha, kumbe indya baduhereza ni nkeyi. Nifuza ko nukuri nk'abagira neza bokwiga kw'irasiyo yacu bakatwongereza n'amaburiburi basi kugira ngo natwe tworoherwe, ntitugire n'umubano mubi n'abandi, bakadushaka basi idolari na 30, cyangwa basi binaniranye akaduhana basi n'ibiri na 5 boba bakoze. Twifuza ko bodukemura ikibazo cy'ubuvuzi aha, bakatwongerereza imiti ko nta miti ihari, bakaturonderera n'ibindi bitaro bikomakomeye. Hariho abantu barwaye indwara zikomakomeye ngaha batavurwa, bakagumana indwara zikaba zobica. Turagenda kwa muganga bakatwandikira imiti, tugataha tugashikayo tukagaruka, ntibigere batwiyumviraho no kuza kuturaba, ntibaze kuturaba. Muri iyi nama iteraniye i Geneve, nka jewe nk'impunzi yo mu Rusenda ndipfuza ko bokemura ikibazo c'indero, kuko kirahanze impunzi zo mu ikambi ya Rusenda. Ubwa mbere na mbere, abana ntibagira aho bigira. Umwana yiga aryamye hasi, yiga yicaye ku ibuye, umwana akiga atagira igikoresho, amakaye bakaza kuyaronswa mu kwezi 11, mu kwezi 12. N'ubu uno munsi umwaka w'ishuri umaze amezi 4 waratanguye, mugabo hari abana batararonswa n'ikaramu. Umbwira abana bariko biga gute? Ivyo bigaca bituma umwana ashika mu mwaka wa 5, wa 6 ataramenya no kwandika izina ryiwe, kuko yize atagira igikoresho. Nifuza ko bofasha kubwerekeye inzu. Inzu yanjye irava ntisakaye, kandi nta n'icyumba kibamwo. Turyama twese n'abana, abahungu 4 nanjye wa 5. Nkabona rero ko bomfasha bonsakarira inzu, nubwo bomfasha nyene ku buryo irava. Imvura iri kugwa nyene tuca turara duhagaze, bugaca duhagaze, ntituryama kubera inzu irava. Tugasaba rero ko bodufasha kutwubakira inzu zagutse kugira turonke uburyamo twebwe n'abana. Ndifuza ko inama ikoraniye i Geneve yokwiyumvira ku kijanye n'umutekano w'impunzi zo mu Rusenda, mu mutekano botwomorera kugira ngo turonke uburenganzira bwo kuja guca ingero. Iyo tugiye guca ingero tuyitahane atabatunyanyashije mu nzira. Mu nzira baratunyanyasa abasoda ba Kongo, bakabitwaka ko turi impunzi atari ivyo twateye. Baratwambura ibyo tuba tuzanye, namba ari inkwi, nimba ari amakara, barabitwambura bakankana ko tutabitwara.